Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar dece bidece zedún Rohingya maa boinain ocáhait edde ocántit perecanit zahir gorór. Yar bade Arkan Rohingya Sonali TV senalot mazé zedún maa boinain baf báiyain asó, like edde share goríyore onorár góre góre laikkó de maa boinain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hás gorí ki buli hoitó sailé, aijja roibare ekkán Bangladecor kemfottú ekkán beci important maa boinaindor hóbor aiccé. Bormar Zimonghalir kemp 13 Edmazi Ibrahim. Bormar Zimonghalir kemp 13 Edmazi Ibrahim. Kemp 13ttún uggúa cómola maiyafua ar uggúa baissa hálas óiye dé maiyafua. Kemp 19ttún, kemp 13ttún Edmazi Ibrahim zibá niki asé Mondur Zimonghalir aziyattún hás goríyore geldá haliyadde aziya Mondu Zimonghalir Edmazi Ibrahime aró usur gunda cánda loiyóre, APPM fulic loiyóre, kemp 13ttún odde kemp 19ttún añctúa maiyafua ehón ehón fulic berakor mazé logiyé goi. Tóile ziín niki maiyafuain logiyé goi, uggúa maa hálattún baissa hálas óiye dé, 3 din óiye dé. Tóile maiyafuattú becá beci kúnzar, becá beci ocánti perecani zahir gorédde eçé bútore. Kemp 13ttún ar uggúa maa hálattin gaat mazé hámil. Tóile gaat hámil de maiyafuattún 8 maicca gaat baissa. Kemp 13ttún ze maiyafua logiyé 8 maicca gaat mazé hámil. Kemp 13ttún ar uggúa maiyafua zibá logiyé baissa óiyore 3-4 din óiye, becá beci belat zadde eçé bútore. Tóile kemp 13r Edmazi Ibrahim Mondu Zimonghalir becá beci maa boinaindore zulum ottisar goríyore ehón fulic berakor logiyé, kemp 19ttún sairjon, kemp 13ttún sairjon, sirim maiyafuaindore loizaiyore becá beci zulum goijjé. Eçé bútore kemp 13ttún uggúa maiyafuare Ibrahim hóde íbaye telifón goríyore hás gorí APPM fulicore beci zai zulum goráiye, leb goráiye dé eçé bútore. Tóile hás gorí Mondu Zimonghalir Edmazi Ibrahim kemp 13t mazé ziín niki aziya kemp 13ttú sairgúa maiyafua loizai baade uggúa hámil ola maiyafua ar uggúa baissa hálas óiye dé maiyafua, onorá ziín niki góror koumore zulumot de hóiranir mazé féla di félaiyó. Hás gorí Mondu Zimonghalir Ibrahim, maa boin hóde tuáñttúno asé, boinain hóde tuáñttúno asé. Asáraf Arkanor zobinor mazé tor beça arasagiri goittó giyé, tor beçaye arasa gorédde, Bormar kaferore maredde, eén hoóiyoré hás goríyoré kemp 13r Edmazi Ibrahim, Mondu Zimonghalir, Mondu Zimonghalir Edmazi Ibrahim, kemp 13t mazé kemp 19ttún sairgúa maiyafua logiyós, yar baade kemp 13ttún sairgúa maiyafua logiyós, uggúa maiyafuare ratiya leb gorá baiyós, ar uggúa maiyafuar fua becá beci cóit gorér hañdedde gura masum baicca. Hás goríyoré maiyafuare becá beci belat zadde eçé bútore dóra maradde, dóra zulum gorábor, ottisar gorábor, beça arasagiri gorér eén hoóiyoré. Tóile hás gorí hodún niducí maiyafuain, maa boin hódin beggúnottún asé, maa hába, maa adom, gór girissi gorí aiccé dé eçé bútore, tuáñra ziín niki kemp 13t odde kemp 19or mazé hórhot gorór, aré esur gunda cánda loiyóre, APPM fulicor bol loiyóre, APPM fulicore dhaki aníyore, yar baade ziín niki APPM fulicor dhes gaat diya baiyóre, aré esur cóntras ókkolore aníyore, kemp 13ttún, kemp 19ttún, ze maa boinnainunore zulum gorór, ehón ehón fulic berakot mazé asé maiyafuainnún. Tóile hotálla hoóir, Mondu Zimonghalir Ibrahim, kemp 13r Edmazi. Kemp 13r Edmazi Ibrahimore hoóidde, maa boin hódin tuáñttúno asé, añáráttuno asé. Gór girissi maa hába maa adoma gorí aiccé, ze maiyafuattú belat zar, ehón ehón fulic berakot mazé, ziyót mazé gólaiyoré zai zulum goré yián, oinor moton lal ói giyé goi, belat zadde. Tóile iín ki koumor fáida gorór, ki koumor luksan gorór? Kutufalong ziyán niki kemp 13 asé, ér mazé ki moron foijjonto gorí faribí? Ki ér mazé moron foijjonto táki faribí? Ki ér mazé goríyoré Arkanor zobin azad gorí faribí? Honódine nofaribí. Foror dec, hás goríyoré nizor dec noó, foror decór mazé asós, koumor hóirani, koumor ottisar, zulúm ibá nogoríc, ibá goródde óile Allattún hári nofaribí. Mondu Zimang Halir Ibrahimoré hoóidde ér mazé. Ér mazé Ibrahimoré hoóidde, maa boin hodin beggúnottún asé, hodún ocáhai maiyafuain. Hodún Kiristane hórat dedde índila hodún maiyafuaindóre, Kiristane hórat dedde hát de índila hodún maiyafuaindóre. Kemp 13-or ér mazé Ibrahimoré hoóidde, aré suré soil loiyóre, ek dinor mazé ek paba, ek paba soil dór. Ek macór mazé háñt thiañ dóre thiañ loiyóre, aré sur fuaindóre thiañ diya bor, mace 500 thiañ loi loiyóre ek bollokottún. Tóile yar baade kemp 19-ottún ziín sairgúa maiyafua loi giyós, éçe bútore uggúa maiyafuattún baicca óiye, 3-4 din óiye, becá becí belat zadde éçe bútore. Kemp 13-ottún ziín niki maiyafua loi giyós sairgúa, éçe bútore uggúa maiyafuattú hámil, ar uggúa maiyafuaré Bangladecór APBn fulícoré telifón gorí raitor 3 bazé zulúm gorá baiyós. Maiyafua dhak siyóre bór nodórer, hás gorí Mondu Zimang Halir ér mazé Ibrahim kemp 13-or. Tóile yián ki koumor fáida gorór, ki koumor luksan gorór? Maa boin hodin tuáñttúno asé, añárattúno asé de éçe bútore. Tóile maa boin indóre eddúr hóirani nogoillé bála óibo. Maa boin indóre eddúr hóirani nogoillé bála óibo. Ibrahim ér mazé Mondur Zimang Halir Ibrahim kemp 13-or. Tóile ze maa boin innúnore loi giyós, añcthuá maiyafua, añcthuá maiyafuain, iín óilde ocáhai maiyafuain. Iín óilde ocáhai maiyafuain, lal samarai hórat der, Yunor torfóttun hórat der, hórat háiyore zindigi guzarat de índila hodún maa boin indóre. APBn fulíce matai, aré sur cóntaracóre matai, telifón goríyoré, kemp 13-ottún sairjon, kemp 19-ottún sairjon, añcthuá maiyafua fulíc berakot mazé loi zaiyóre, becá becí zai zulúm gorá bodde éçe, Mondur Zimang Hali ér mazé hás gorí ziyán gorór tui, yián becá becí oforát goródde éçe bútore Ibrahim. Ér mazé Ibrahim kemp 13-or. Maa boin inde beci cóit gorér, maa boin inde beca beci hócali gorér. Tóile ze maiyafuare niki raitor 3 baze telifón gorí zulúm gorá baiyós, e maiyafua beca beci ehón belat zadde éçe bútore. Hás gorí decór bútore adde decór baáre, ar zedún maa boin asó, onora Arkan Cúnali TV cenelore subscribe goríyore, like goríyore, onora bukot bazari giyó de, onorar bái Ali Husonor hóbor fúnodde maa boinain. Hás gorí onorálla házaro dua, házaro dua. Añár lombor óilde 0172520 3, hás gorí 28. Añí ibá onorár bái Ali Husonor lombor, onorár maa boinaindor hotá gufuniya laká zaibo, onorá duk cúkkor hotá buzáile incálla lombor ibár mazé kol gorí faribá. Añí onoráre abar hoóir, 0172520๓28. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondu Zimang Halir kemp 13-or ér mazé Ibrahim, ziín gorór iín koumore luksan goródde, maa boinainde hóirani goródde, ya maa boinaindore. Decór bútoror maa boinaindor hálot beci nazuk, Busidongor hárit. Ar dece bidece asó de báiyain, onorár egana ucílire onorá siímottu kol goró, ehón siímottu kol gorá za. Siímottu kol gorí fare. Aziya Sindongor manúic, Ulafor manúic, Loingadongor manúic, Kuaindongor manúic, Razar Bidhar manúic, Dabburiyongor manúic, Monnafarar manúic, beca beci ehón Busidongor toónor iskul ziín asé, iínor mazé nuaçer. Zaráttu niki Busidongor toónor mazé egana uccí asé, ítara dile hái farer, nodile hái nofarer. Arkanor zobinor mazé, Busidongor hárir mazé ehón hálot nazuk, onorá góror barir mazé kol goró, onorár fuzzí ain loi, onorár beçi fuain loiyóre. Bormar pelain ibá beci kothín pelain, beci lambar pelain loiye, zeén niki 2012 mazé añárár zomaat ola loiyóre, Bormar zalem Mog loiyóre, añárár zomaat olaye maiyafuaindóre leef goijjé buli hoi, leef goijjé de Mogor maiyafuain, Moge leef gorí baade aníyore modarasar kunot félai dil de. Tóile 2012 mazé zeén Aikkafor zobinor maa boinaindóre dud ubal sor banai baade Aikkafor IDP kempot gola di faijje. Sairó dhahattún aziya húñi fúça fán Bormar kafer ókkol tákiyóre maa boinaindóre fizarattú nilti nodedde onorá zano. Yó Busidongor maa bóinaindóre Kuaindong, Sindong, Ulafe, hás gorí Busidongor hárit máde Mog bagi loi militeri loi larái gorá foribó, tuáñrattú fara sári diya foribó, tuáñrare zaga diyum, Mondur uttore ziín kemp baindí, kempot máde tuáñrare loi zaiyum boi. Tuáñrattú zaga foribó. En hoiyóre, hás goríyóre, Bormát máde endilla maa bóinaindóre hoiyé dé, maa bóinainde endilla direct simottú kol mariyóre zanar. Añárálla dua goijjó, añáráre Mondur uttore hoçé kemp baindé bóle, eçe loi zaibó bóle hoór. Tóile hotálla hoóidde mor báiyain, fara sári dibálla cesta nogoríba. Fara sári dibálla, farattú neeli zaibálla zodi sinta báfana goródde tákile, fizarar bútore gólai faijjé de tákile fizarattú neeli nofaríba. Fizarar bútore gólai faijjé de tákile fizarattú neeli nofaríba. Busidongor hárir maa bóinaindóre hoóidde. Añárar Mondur ók, Busidongor ók, Aikkafor ók, Kiyottoror ók, Aikkafor ók, añára honó forók nogorí, añárar maa bóinain, onorá yá zeén ettefak ettehátot asó, sár dinot táibolla cesta goríba. Busidongottún manúic zodi Mondu kemp baindé dé zodi liyé fardé tákile, aziya Mondu kessú kessú maa bóinain asé de unor uddá keñ dai kempot gola di felaibó. Te hotálla hoóidde mor báiyain, Busidongottú zodi manúic lari faijjé de tákile, Busidongor elakattín 85 uzur maincóre zodi lari faijjé de tákile, Busidongor hárittín Mondur elakar maa bóinaindóre larite ítara fiáñra bóli uddá nobáfibo. Kiyá nobáfibo? Busidongottú zodi aníyore beggún zodi kempot gola diye de tákile, Mondur uttore kemp baindé de gola diye de óile, añára Mondur elakar maa bóinaindóre báfibo né? Nojuwan báiyaindóre báfibo né? Honódin nobáfibo. E hotálla hoóidde, onorá dec eri dibálla cesta nogoríba maa bóinain. Fara eri dibálla cesta nogoríba. Fara eri diyó de tákile, dec eri diyó de tákile, kualot toswar mari toswar mari faribá. Hás gorí Arkanor zobinor Mondur ók, Busidongor ók, añára Ruáingar báiyain, onorá Mog bagi loiyóre ziín tabbégiri gorór, kiyamotor math nodekíba. Kiyamotor mathor máze zuwa suwal diya foribó de yián yadgari goríba. Ruáingaré zodi kédaiyóre zodi kempot gola di faijjó óile, tuáñra Mog bagir dalali goró, tuáñra Mog bagir tabbe goró, tuáñrare Arkanor nagorik honódino banai nodibó. Tuáñrar fúzze indóre ódde kédaiyóre kempot gola dibó de. Las máze hoibó de ki, ite de Ruáingar gín añárar beggín hoiyé gái, añára gín de beggín Ruáingaré loi zaiyóre lagai dibó goi, yián hoi, noóile mari felaibó, noóile kempot gola dibó goi tuáñrare yó. Te hotálla hoóidde mor Ruáinga báiyain, onorá Allar wasta aijjó din asé, tuáñra Mog bagi loiyóre tabbégiri nogorí faille bála óibo. Busidongor hárittú zodi maa bóinaindóre kédaiyóre zodi Mondur uttore kempot gola faijjé óile, añárar Mondur uttottú kessú kessú maa bóinain asé de, iínoré nolakíbo, iínoré ódde kédai golai eribó, Arkane baháli gorí felaibó. Ya kessú kessú Ruáinga asé de, Arkanor zobinor máze Ruáinga buli hoiyóre abas di faridde ya. Kempot máze zate máze Ruáingaré golai felaibó kédai. Zeén 75 bosór Bormar gulam boni accíla, moron foijjonto índilla gulam boni táa foribó. Hás gorí mor báiyain, onorá Allar waste zar zar dec tete sári dibálla, zar zar elakattú tete neeli zaibálla onorá dilor máze erada yián nogoijjó. Yián goijjó de tákile beca beci gollotot fori zaiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mog bagi tabbe gora felai do goi Ruáinga maa bóinain, onorá cánti faiba de, noóile tuáñrar honó mikká rahái nai.